Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Salam. Sekarang ni kita berada di Sabak 21 PM17M bersama dengan Cik Hamzah daripada Unit Crop Protection FJB R&D. FJB R&D dan juga bersama mandu dan penyelia kawasan lah. Okey, hari ni kita akan bersama Cik Hamzah untuk memasang pondok burung hantu untuk kegunaan dia kita untuk kawal populasi tikus di ladang lah. Jadi ini yang kita dah pasang tadi. Jadi Cik Hamzah, kita minta dia bagi keterangan pondok burung hantu ni, apa fungsi dia, kenapa kita nak tanam, berapa kepadatan yang kita perlukan di ladang, dan juga apa kebaikan dia untuk kita di ladang sawit lah. Okey, kita silakan Cik Hamzah. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okey, terima kasih Tuan. Jadi seterusnya, kenapa kita pasang kotak ini? Ada kepentingannya untuk supaya pembiakan populasi burung hantu. Tanpa kotak mustahil dia boleh membiak. Okey, jadi kaedah pemasangannya, inilah kaedah yang sebenarnya pemasangan, yaitu ketinggian 15 kaki menggunakan tiang bulian dan kotak yang telah mengikuti SOP-nya lah. Jadi semuanya tadi sudah melihat macam mana. Okey, dan seterusnya untuk burung hantu ini, ataupun dia punya nama sebenarnya Teto alba javanica, yang kita panggil sebagai pemangsa kepada mengawal populasi tikus di ladang-ladang sawit. Inilah biologi yang paling terbaik dikira oleh dunia dan industri sawit untuk mengawal secara biologi. Jadi tampaknya mungkin kita tidak berjaya mengawal populasi tikus lah. Jadi itu fungsi keutamaannya. Itu fungsi utama dia lah. Okey, berapa kepadatan yang kita perlukan? Okey, untuk satu ladang kepadatannya, nisbah yang mampu kita buat adalah 1:20 hektar. Satu kotak atau 20 atau mengikut kemampuan lah. Itulah yang disyorkan sekarang. Yang sebaik-baiknya 1:10 hektar, tetapi itu kemungkinan susah kita mau buat sebab ini base yang ini baru kita memula. Jadi 1:20 memadai, ataupun 1:30 itu pun boleh lah itu. Okey, untuk burung hantu ni kalau ikut dalam dunia ni macam-macam burung hantu ada. Tapi kenapa kita pilih Teto alba juga? Kenapa kita pilih Teto alba? Sebab dia pemakanan dia dan pembiakan dia, dan di Asia Tenggara Teto alba lah yang dominan. Bukan macam di Eropa. Di Eropa macam-macam. Dia ada lebih kurang 185 spesies atau pemiliknya itu. Tapi yang kita pilih Teto alba sebab dia makan 99% adalah tikus. Okey. Dia makan ini hari, dia macam manusia. Dia makan, dia muntah besok. Dia makan lagi. Macam itu. Dan kalau dia tidak makan pun dia akan bunuh. Sifat pembunuhnya itu ada. Okey. Memang dalam setiap hari dia tak boleh duduk dia lah. Tidak boleh tidak makan macam kita, sama. Sama sifatnya itu sama. Cuma dia punya cara dan kaedah itu berlainan sedikit lah. Makan pula tikus saja. Tikus saja. Macam mana kita tahu? Sebab kita pelihara waktu dalam aviary, kita bedah perut. Kita bedah dia punya yang pelet, dia punya muntah itu kita tengok. Semua kita jumpa adalah tikus. Jadi tadi 99%. 1% lagi. 1% itu macam ada cicak atau beling karung itu, tapi itu pun macam susah lah, itu mungkin terpaksa lah dia makan itu. Berarti terpencil punya kes lah. Jadi 99 itu kira cantik sudah itulah. 99 itu kira boleh tahan sudah itu. 100% sudah boleh, macam kita juga. Mana yang 100% itu mana itu yang tersalah sasaran lah itu sudah. Oke lah itu. Paksa dibantai. Oke lah itu, cantik sudah kalau begitu. Makanan sampingannya. Ya. Okey, sekarang ni kita dah sediakan rumah untuk dia, jadi tinggal dia masuk untuk membiak. Ya. Apa lagi pantang larang yang kita seharian kerja-kerja mandu dengan penyelia dia buat ni yang tak boleh kita buat untuk bantu dia? Ini saya bagi oleh karena populasi sahabat ini, untuk makluman semua sahabat ini ada lebih kurang 1.500 ekor dan lebih. Dan kawasan-kawasan dia adalah sekitar Kampung I, Kampung F, Kampung G, Kampung H. Dan sekarang menyeberang pergi Kampung J. Berartinya barat, utara, apa lagi?
selatan, dia sudah merebak semua. Jadi di antara kaedah yang paling terbaik selain daripada kotak dia, berarti kita sediakan kondusif, rumah yang kondusif yang dia suka. Kita di ladang jangan suka ketok, jangan kacau di tempo dia punya perah mau masuk itu, dia testing untuk cek semua kawasan. Ini burung ada sifat begitu, jangan kacau dia. Jangan sentuh dia, jangan apa dia, biarkan. Itu berapa bulan tuh? dalam 3 ke 6 bulan. Jangan kacau dia, jangan sentuh, jangan pukul dia. Kecuali kami saya yang pergi sama dia. Yang khas untuk bau dia, sebab dia ini kalau berdasarkan kajian kita dulu, dia ada sifat yang macam binatang lain. Dia tidak mau bau orang lain. Dia mau bau dia saja. Jadi unit kami kebetulan tidak ramai, ada 4 orang. Bau orang itu sudah macam mana saya cakap begitu. Selalunya budak universiti praktikal 2-3 bulan dengan kita orang. Jadi ada 1-2 case, mungkin ingat Cik Benson dulu, dia ada anak, Cynthia namanya, praktikal. Kita suruh dia manjat, pergi pegang itu telur sebab mau sangat kan, pegang, ambil sebab kita mau kasih macam menetas di makmal kalau boleh. Itu telur masih ada di dalam biji, tidak tersentuh sampailah tiang, mungkin tiang kamu juga, bukan tiang sahabat 22. Sampai runtuh dia tidak masuk, bertahun tidak masuk. Berarti bau orang lain tidak mau. Telur tu tak menetas sampai ke Bukan, burung tu tidak masuk. burung tak masuk. Malah dia tidak mau masuk. Ada 2 kali begitu, ada tes kan begitu. Jadi saya beranggapan berdasarkan yang kita dapat tuh, dia tidak mau kalau orang lain. Dan saya pun pernah dulu, mula-mula tahun 93, yang kita pelihara selama 7 ke 8 bulan dalam aviary. Dia bertelur dan menetas, boleh pula menetas di situ dalam. Kita pergi sentuh. Ini hari saya, besok saya ada 3-4 orang sentuh. Akhirnya anak itu dia buang pergi lantai mati. Berarti dia punya bau cedera. Coba di mana dia dong nampak kan? Dia kalau ada sudah diria begitu, dia akan bunuh. Itu mana-mana binatang yang jenis pemangsa begitu semuanya saya rasa. Betul. Saya tidak tahu lah, sebab saya tidak bukan pakar saintis. Kebanyakannya memang macam tu. Begitu. Kalau anak kucing pun kadang kita pegang dia tak mau. Tak mau. Ternak pun sama, dia tak mau. Jadi ini pun sama. Jangan salah. Tapi kalau kami, dia sudah paham. Itu sebab kalau mau berjaya, ada 1 kaki tangan saya, buka baju dia, sebab dia saya 1 orang manjat. Saya tidak bagi orang lain. Dia 1 orang saya pergi pegang burung, pergi dulu kita orang tag kan, kita tangkap, kita tag, kita timbang, kita ukur, semua kita ukur itu. Jadi itu semua dalam minda. Beratus-ratus ekor kita ukur, kaki berapa, semua tag berapa, semua. Tapi dalam masa 2 ke 3 tahun kita buat begitu kajian. So, itu kaedah daripada pihak universiti. Lepas itu kita berhenti kan, sudah dapat ilmu itu semua, berhentilah. Sekarang dia naik taraf pergi proyek, bukan sudah kajian. Apabila sudah kajian, proyek yang penting dia rilis itu sudah berjaya, oke lah. Dulu kajian. Kajian sudah lepas, sisi kajian sudah lepas. Ini tinggal laksanakan. Laksana saja. Okey, alhamdulillah sedikit sebanyak perkongsian daripada Encik Hamzah. Saya rasa itu pun dah cukup maklumat untuk kita buat. Untuk saiz rumah kita kena boleh tengoklah yang ini saiz dia macam mana. Tapi kalau ikut pada asasnya perkongsian Encik Hamzah kat awal tadi sebelum kita mulakan, kotak burung hantu ni sebenarnya universal. Tak ada ketentuan. Janji dia ada rantai. Dan kita ada sediakan sedikit keselamatan lah untuk tak nak telur burung tu jatuh. Itu sahaja, sebenarnya sudah mencukupi. Tapi kita buat lagi cantik supaya kita boleh kekalkan pondok tu lebih lama di ladang lah. Jadi tak perlu kita maintenance apa. Anggaran 8 tahun. Lebih kurang 8 tahun kita perlukan satu pondok tu berdiri tanpa diganggu. Jadi atas reka bentuk tu, atas inisiatif masing-masing kita boleh buat. Tapi kita kena terapkan ciri-ciri ketahanan dia tu. Itu sahaja. Okey, terima kasih Encik Hamzah atas perkongsian hari ini. Semoga ilmu yang kita dapat hari ini kita boleh guna pakai dan kita akan dapat jayakanlah program burung pungguk kita ni dan akan terus mengawal populasi di ladang kita bagi mengurangkan kerugian kita di ladang. Okey, dan juga sekaligus meningkatkan kita punya kualiti buah lah. Tak ada lagi serangan tikus, buah serangan tikus yang dihantar ke kilang. Jadi terima kasih Encik Hamzah, terima kasih mandu-mandu dan penyelia yang bagi kerjasama pada hari ini.
InsyaAllah kita akan jumpa lagi pada masa hadapan untuk perkongsian yang lebih baik. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.